Hello, tunia hi Kukite hi ipi ihung tilam ti hi Pathen in seiyin ati jeh a, hitobanga hi seitheina, nampi anga hitobang seitheina phat pha eipeh a Pa Pathen kathangvah in ahi. Hallelujah, Pathen in Kuki nam mite aumpi jingin, Kuki nam mite avil jinge ti hi tunin kaphondoh nomin ahi. Keima hi imacha hih jongleng, Pakai Pathen in inam uva dinga, 90 kum a pensa eihoupi a, nam chungthu hettohsah dinga, Pathen kouna kachan jal in jong kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Ken kachih kathepna kasei ding ahipon, Pakai Pathen in eipeh chacha bou kasei dinga Pathen in eikou ahin. Hitia tunia hi athupi pena kahin sei ding hi, Kukite hi ipi ihung ti ding ham ti hi tunia kasei nom thupi pen chu ahi. Hia hi Kukite ipi hung ti ding ham itile, amasapen in, Kukite ichungthu phat khat kasei nomin ahi. Galhote iven ahiye. Kukite hi galhote iven, Kukite hin gal tamtah ina douvin ahi. Amasapen in British gal ina douvin. British gal idou jou u phachompi jou hin lhanggam gal idou kit uvin. Lhanggam gal ho ahung kon uvin, idou kit, kisah u, idou kit uvin ahi. Chujou phat chomkhat hin Hmar gal phabep khat ahung um kit in. Chujou hin Naga gal ahung um kit in, NSCN ho in eidouvin. Kum sottah pi idouvin, ikisah uvin, mihing tamtah thina itoh uvin ahi. Ahile, Naga gal akichai chai le, Paite gal, eiho nam sunga Paite gal toh ikisah uvin. Paite gal akichai chai ahile, eiho le eiho, Kuki nampi sunga, inam sung uva, phung le changa kidoutona, inampi sung uva boina lentah asoh tan ahi. Hilai a chun tuni hin nampi taona nasatah ibol uvin. Hinlah, hilai a chun, mipi dinga, nam na dinga jong, nam ngailu, mipi ngailu, upa ho phabep khat ni ana kikhomin. Hiho, inam sung u hi mu athim e. Inam sung mu athim tai, Kukiten Pathen ibel lou le, inam uva khu mu athim tai ti jeh in. Mi masa ho, koi koi tah Upa Seikho-on ham, ipi ham, le Upa Seithang ho, KNT hin putdoh masa abulpi ho hin. Ahung kipan uva Kuki nampi a dingin taona ahin mang uvin ahile. Hiva kipansa chun Pathen in Kukite hinkho le Kukite khankho ding ahin sangin, ahin ngaito tan ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah in ahi. Mi lala jong nam lengvaite le nam lhomte jong ihiuvin, imacha loute ihiuvin. Inam sung uva jong kitomona le gal tamtah um hijongle, tunia Kukite Pathen nam mite ihiuve ti hi, Pathen eimusah jal in Pathen kathangvah in ahi. 2007 kum hin kei jong, kakho uva local pastor kahi. Local pastor kahi laiye, starting nisih le fasting kabol in. Nilhah lam pung 3 lama hi kataona kajo phat na hi chomkhat kakeng a khan. Katoh kham e kei jong in kima katoi le in sehphung lui kakihin. Pakai Pathen kakoma ahung dingin ahi. Pakai Pathen kakoma ahung dingin ipi nei am atile. Ipi nei am ati tah chun, Kou Pulum mol chunga Kuki nam mite tao le ka le ma o kaja tan ahi. Pakai keiho chonset ngaidam in, kanam mite chonset ngaidam in, keiho chonset ngaidam in, kapu kapate chonset ngaidam tia. Ka le ma o chu ahung thong jeng jeng tan ahile. Pakai. Kanam mite ka le ma o kaja tai katile. Pakai Pathen in eidonbut in ahi. Kou Pulum mol chunga kanam mite ka le ma o kaja tai, ataona kasang tai, ti tan, ti nang seipeh in. Kukite hi Manasseh ahi. Manasseh hi nahet lou jeh uva, nanam uva gal le tol, kinah kidou, kitha kimet, uma, nanam u damlou ahi. Chin nang gaseipeh tan, Kukite Manasseh ahi tia, naseipeh a pansa nanam u kadamsah pan ding ahitai ti hi. Pakai Pathen chintah in hin seipeh in. Hiva chun TV khat ahin lui lha kit in, TV a chun in vetsah kit in ahi. Kukite penna le Kukite hin dol, i khosa ding dol jouse hi, hiva chun in vetsah in ahile, China gam a i soh le sal a i thamna ho le i thusim ho, tu lang tah a i hina ding ho jouse aboncha ei vetsah tan ahi. Hiva chun kei jong kichen tah in kahe tan, Kukite chungthu kahe chen tan ahi. Hijeh hin che tan seiyin, Kukite nampi sunga gasei tan. Nasea kipansa na namu, Kuki Manasseh ti nasea kipansa na namu kadamsah pen ding tin ahi. Hiva chun abung a chang tamtah eipen, Pathen houpina solna kachang tan ahi, Pathen kathangvah na ahi. Ahinlah, 2007 kum a hin, hiva chun kahung doh thei popo lai in, kakinom in ahile, Pathen thu le la tamtah eipeh be kit, 2011 hin, May lha, March kichai chai hin Pakai Pathen che tan. Nache lou le, na nampi uva jong dipdamna kalhahsah le, nang chunga jepna kapeh le ti phat na kei jong kahung mo len lha a. Manipur kahung lhun in, agom tah a sei ding chun, Kuki Inpi kahin sei, kahin hol in. Kuki Inpi sunga kahin sei na le, amahon jong Kukite dammona kihol hol jing ahin, kithei lou ahin. Amahon jong achomlam tah in dong uvin, amahon jong Molvom a haosa Pu Jangam Vice Chairman ahi lai hin, aman eipuilut na hin. Hijeh chun Kuki Inpi sunga member ho jouse kikhom in kakihoulim uvin. Kukite hi Manasseh hi, Manasseh hi nau ikhet lou jeh a namu dam lou ahi. Manasseh ikhet phat uleh namu dam ding ahi, eiho Israel phunga, Israel nam a Manasseh ti hi kasei a kahile amahon jong asakhi pi mama tin, asakhi ho jouse kaseipeh le, atuti le ihi nauve tin. Hia pansa chun KNT town a eihin sonlut kit uvin. KNT town a kajao kit in Lal Daniel khanglai ahin. Lal Daniel in jong ipi asei em. KNT town a kasang tai tia kasei jeh chun akipah behseh in, alhi anap doh leuvin kipa thu asei, ahivang phat khat cha pepoi je. Phat khat cha pepoi, kum ni kajui in phat khat cha pepoi. Kei jong kadalha tai. Nungah DK Samuel lamkai in ama ahi phat in, khatvei vei phat neipen kasei jin ahi. Hijeh hi, 2011 hin Pakai Pathen in nam thulhun ding eipen. Hiva chun, ni li li mun tina akisei in, district khat na mun sagi akisei in. Hiva pansa chu inam uva Pathen in na atong pen tan, 2011 na, eiho le eiho kidou ikitha lai tah uva hin. Kukite Manasseh ti akisei a kipansa hin, inam uva kidou kinahna jong aum tapon. Hijeh hi boina imacha aum tapon. Hiva pansa hi inchen louchen ikisem uva, khat le khat ikilento thei uva. Education lampi hen lang, inchen louchen hen lang, ipi lampi hijongle tamtah icha louvin, tamtah imacha louvin. Tuchan gei vang hin ahile, sangtah in ichal doh tauvin ahi. Ahivangin, nam thulhun Kukite Manasseh ti thu hi mun tina seminar akibol vangin, haosa hon jong asang poi je. Amaho job card lampi seh seh akivet uvin, sum muna ding seh seh akivet uvin. Kathusei hi asang pouvin ahi. Nam lamkai hon jong, ipi asei em tin jong, PAC vangin asangin, ama toh kakithu hon in ahile. Phatchompi chun ahung chal in ahi. Thil jouse ahung chal, ahung chal in, Pathen in Kukite Manasseh hina, inam chung thu diu le, Pathen in ichon ding dan ho jouse tamtah isutsah in. Hicho jouse tun kakom a amin ahi. Ahinla, inam u adamna ding le aphatna ding chu Pathen in eipeh jou ahitai. Hijeh hi ipi a kihomdoh thei lou ham itile, mission lamkai hon jong themgao lhem e ti asei uva. Ahijeh hi mission lamkai hon jong isan lou ahi. Haosa hon jong amaho ding seh akivet jeh ahi, athu hi kakom a adimset in ahi. Hijeh hi imacha chal thei lou ahitai. Hijeh hi abanbana hi hung chal lou, inam uva hi kiting lou a, hijeh hi nampi dammona tamtah hi hung um ahi. Hijeh a inam u damna ding tulai in jong mi tamtah alungleng uva ahi, alungdong in. Kuki te hi ipi hung ti dam ti hi mi jouse alungdong in ahi. Phaten ngaiuvin kanam mite ho, inam damna diu hi adang aumpoi e. Pathen in vaihom them jong eipeh pouve, politics jong eipeh pouvin ahi. Eiho Pathen namlhen te hijeh uva hi, inam u damna ding chu, Manasseh kahi ti hi, nakihet poupou nahile, ami mel dam ding, inampiu dam dinga, Pathen in eiseipeh ahi. Hiche hi kanam mite ho phaten ngaiuvin. Hia hi, hichea TV a hung kivetsah a chun, ihung pen nau hi khatna seitau hite. Kukite Manasseh ahi ti hi mi tamtah in ahepon ahi. Hia hi khatna, AD 70 a hi Jerusalem temple lhu ahi. Pathen in Israel adalhah a Jerusalem temple alhu a chu, eiho Manasseh chate sese hi China lengpa in Great Wall asah laitah ahin. Great Wall sa dinga mi ahol lai hin, hiva chu, hung kumlha a. Manasseh chate 72 a patna eini kitol, eini kichoh uva. Manasseh chate se kitol u a China gam a hi, AD 75 in China gam ilhun u AD 75 hi. 75 hin, AD 200 tokah hin, Sabbath dan thu init uvin, iching uvin ahi. Pathen ni phatah a ijui uvin, init uvin ahivangin, Pakai Pathen in dan thu hi eiho dinga adeilou jeh in, China lengpa asel mangsah in ahi. AD 304 hin, akhang akhanga 200 300 ache phat na, dan thu jong umtalou, ima umtalou ahi. AD 505 hi ahen ho khat le nin bou Israel le Manasseh ti ahet bou, ahet ahi. Ahin, AD 700 koiman ima hetlou nunga hi, China te suhset a khet nung uva hi, ikampau u, ikam uva, Hebrai pao lah manga, tua ijah u hi Manasseh pao a ipeh u ahi. Manasseh pao a ipeh uva, inam, ilim u, imin jouse ikhel mang uva, delete peh uva, namthah beh a hi, ihinpui uva. China a hi, pute pate hon, China khula hung doh kahi uve ti chu pute pate hon ana sei ahi. Hia hi China khula hung doh kipansah sunglang khu koiman ana seilou, ana helou ahitai. AD 950 hi China khula hung jamdohna ding Pathen phat pha eipeh uva, hiva chu hung jamdoh ahiuvin ahi. Hiva chu hung jamdoh uva, AD 1000 sunga khu, January 5 khu ikinah uva, khuva sa AD 1100 a hi ihung kitoldoh kit uva, tu ichennau gam leiset hi. Tua, hiche lai chun, India, Burma kitilou ahi, umlou ahin. Tua ichennau jouse hi, AD 1000 na ilo pen u ahitai. Hia hi Meitei ten, refugee ti jongle, eiho refugee pi, AD 1100 na cheng pan itauvin. Meitei te jong Manasseh ahi, eiho a kona Meitei a kikhendoh ahiuvin ahi. Hia hi foreigner ihiuve ti chu angainam poi e. Kino laitah jong chu, 67 ahin, hia chu Kolgam a kachen, kaumin ahi. Mino ho, immigration langa ho chun, lim, min ahin sut uva, ahin hol uva ahile, hia hi phaigam a peng sese hi ahin nungdoh uva ahi. Kolgam a peng ho no poi e. Phaigam a peng chacha ahin no uva ahi. Hia chu foreign mi hina aumpoi. Refugee aumpoi e. Kolgam a peng ho, India peng ho chacha ahin nungdoh uva ahin. Agam a peng ahin. Hia chu Burma, Manipur, Assam, Kukite chenna ini tou phasa uva ahi. Hiche hin tulang hin ivetna hile, inam u hi agenthei cheh cheh, aboi cheh cheh na ahi. Pathen in thu le la jouse peh jou ahitai, tua hi inam u ibola ilungdon diu ham? Kukite khankho hi, nam lamkai ho khut a aumpoi e. Miching mithem ho khut a aumpoi e. Tunia Pathen khut sunga um ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Tunia Pathen lamlhen te ve, Pathen kathangvah nahi. Israel te chu agenthei Pathen asuhmil le, galte khut a hetna, a Pathen ahin holdoh phat ule, a Pathen abanthahna huhdoh ahi. Eiho Pathen namlhente, Manasseh namlhente ijeh uva, eiho thahna gam nga ding chu Pathen aphal poi. Tunia inam u damdohna ding jong adang um tapoi je. Manasseh kahi ti hetdoh phat uleh inam u dam ding ahi. Ti chu athupi pena Pathen eipehna ahi. Hijeh a hi kum 10 sunga hi nam thulhun, Pathen nam ihinau le Pathen chate ihinau thil jouse Pathen eipeh ahin. Haosa hon jong adon poi je. Hou lamkai ho, mission lamkai ho adon poi. Hijeh a hi kakoma adimset in ahi. Ihinna diu le idamna diu abona um ahitan ahi. Hiti hin tunin ilungdong poute, inam u damna ding Manasseh ive ti iket uleh, inam u dam ding ahitai ti chun tua hi nam thulhun kisihna kum 10 alhing tan, tua hi Pakai Pathen na hin toh ahitan ahi. Manasseh lenggam hi atundoh ding ahitan ahi. Hijeh a hi ibola hichan tua hi boina nophahna soh ham? 19 kuma kipansa, COVID-19 kuma kipansa chu Pakai Pathen in inam uva nampi jalenna dinga hung vaihom pen ahitan ahi. Hung vaihom pen a 19 kuma hung kipan ahin. Tua hi kum ni kum thum ache tai. Hia 19 kum in jong Pakai Pathen in KMCC a kiphom ding thu eipeh uvin. Kana dong in ahi, Pakai Pathen itia hiche thu neipeh uva tua hitobang natna um hitam ti chu kadong in ahile, Kuki Manasseh chate dinga nachunga kalhunsah lou ding ahi kicha hih in. Vannoiya Pathen dou ho le tahsa nopsahna kima ho kasuhmang nahi. Vannoi leiset hi kasil theng ding ahi. Hijeh a hi vannoi leiset pumpia keima vaihom ding kahitai. Kicha hih in. Hijeh a hi Kuki Manasseh chate dinga chunga imacha kalhuhsah lou, kachuhsah lou ding ati nahi. Kei jong kakipah in, lekhabu kahin soh in, thu jong kahin sei nahi. Hijeh a hi 19 kuma kipansa Kuki Manasseh chate chunga jalen gam lhunna dinga ama hung vaihom pen ahi. Pathen doute ho le tahsa nopsahna kima ho jouse hi ahin suhtheng a, ahin suhmang a. Aban bana hung chal a tua hi, hitobanga hi vannoiya gal hitobanga hung peng kit ahi. Ju kadinte le dasate ho jong ibola khuchana kibol ham? Koiman ajeh ahepoi e. Dusate jong ju kadinte khuchana abolna ding hi apon aumpoi e. Ahivanga abolsah um ahi. Kolgam lengte ho jong ibola khuchan geiya khu ngol hitam? Abolsah um ahi. Amaho ngol ahipoi e. Abol um ahi. Hiche tulai thilsoh, vannoi pumpia thilsoh jouse hi mihem politic a soh ahipoi e. Pakai Pathen in atoh ahi. Manasseh lenggam atundoh dinga vannoi pumpi asuhtheng ahi. Hijeh a hi mihem politic la Pathen natoh ahi jeh a hi koima cha atham theilou ahi. Inampiu damna ding jong tua jong nam lamkai ho khutna aumpoi e. Haosa ho khutna aumpoi e. Kuki Inpi hon imacha seithei lou ding, nam sunga nam lamkai political hi hon imacha seithei lou ding ahi. Ahivangin Pakai Pathen in Kuki Manasseh chung thu hitia hi aphoh pen ahitan ahi. Hijeh hin helkhat hin sei kate. Tunia hi Pakai Pathen ichung uva natoh atoh pen ahitai. Pakai Pathen atoh hi Israel te chunga chu huhhingpu a na atoh ahi. Huhhingpu a na atoh a neocha khat na pansa hi naosen a kona hung khanglen a neocha khat na panna hi atoh ahin. Tunia Kuki Manasseh chate chunga hi huhhingpu a na atoh chu achai tan, tua hi Messiah a hung vaihom ahitan ahi. Hallelujah. Messiah kiti chu leng ahitan ahi. Tua hi Pathen in anam ahin kivil ahitan ahi. Anam ahin kisuhtup a, anam ahin kivil a, anam mite chunga vaihom dinga Pakai Messiah hung kumsuh ahitan ahi. Vannoi pumpi hi Pakai Pathen Messiah vaihomna ding ahin, Kuki Manasseh chate hi huhhingna thupha choi dinga eiho aphongdal diuvin ahi. Hijeh a hi eihon Kuki Manasseh chate in kipana thupha aphongdal a ipan dingu, Pakai Pathen Messiah vannoi pumpia vaihom ding ahi. Hijeh hi leiset chung hi tunia hi asempa khat na lhung ngaitan ahi. Mi tamtah in asei in, Reverend Chomlun le PAC in, Manasseh thu asei a, Israel gam a apu pu ahin, hijeh chu kisang lou ahi tin ahi. Akithusei hi phaten ngai uvin. Kuki Manasseh chate hi Manasseh uvin, Sabbath dingin Pathen adei lou ahi. Hijeh hi Kuki chate hi Christa hona thupha hi eipeh u ahi. Christa hona thupha eipeh u ahin, hichena chunga hi eiho hi kipana thupha achoi ding ahiuvin. Juda te ho khu Sabbath thu apeh hin, eiho Kuki Manasseh chate hi Christa hona thupha eipeh u ahi. Tua hi iphat u alhing tai. Abana, Genesis bung 28 chang 19 a khun, Jacob in atute ni phatthei abohna khu, Manasseh le Ephraim phatthei abohna khun, ivetna hile, Ephraim khu phatthei aboh masa, Manasseh hi khonung tengle nampi vai khat lhing ding, lin a hung lin ding ati ahi. Ephraim phatthei aboh masana, Manasseh khonung tenga dinga phatthei aboh ahi. Ahile Ephraim chilhah hi tua koi ham iti ahile, Ephraim chilhah hi England te ho le, America te ho le, chule ikhat te ho khu ahi. Hiche hi lenggam hung khangtou lah lah a nukhah pen ahiuvin. Jacob Pathen phatthei boh jal a England te ho vannoi pumpi a leng changa, abana America te ho jong hung vaihom a, America te ho kipana thupha jal a Pathen sangtah a adop kit ahi. Tuni chan geiya hi vannoi a tulai pao panga, vannoi a thanei pen a pang ahi. Hiche hi amaho chihna le thepna ahipoi, Pakai Pathen phatthei bohna chu ahi. Jacob Pathen phatthei bohna chu ahi. Hallelujah. Vannoi pumpi hi Pakai Pathen in vaihomna ahi. Ahinlah, leiset khang hi achih in tu in, tu hi AD 2022 ahitan. Tua hi leiset khang kichai kona hi Pathen thupeh gao thu um pa hi tua hi hiche guilhung dinga Pakai Pathen thutep ahin, tua hi aguilhung ding ahitai. Messiah hi hung vaihom a tah ilah uva um ahitai. Hinlah gam uva boina nohphahna jouse tunia Pakai Pathen Messiah vaihomna ahi. Lungdong poute ka nam mite ho. I nam u damna ding hi Manasseh kahi ti hi phatecha ihet ti ipom diu kadei ahi. Ahile mi tamtah in thei hijongle chun Manasseh hinau kasei ding ahi. Pute pate ho khanga doi, pute pate hon doi ana houvin ahi. Hijeh hi doi ho khanga chu kei jong khi khangthah lah a nukhah pen kahi. Thinglhang chonga nicheng kahi, Pathen hou nukhah khe kahin. Hijeh hi kaneo laiya chu tehse ho e. Mi ahen ho tehse khat athi a le, thilhahna la sauvin ahi. Thilhahna la sauvin, kangai jijin ahi. Tehse athi jouse le thilhahna la sauvin. Thilhahna la chu akeh khatpi kachin phat nai vangin, Pathen kahou phatna kadonlou ahitan. Tununga Pathen in nam thuleh eipeh phatna hi kanung hol kit ahin. Ahivangin hichea hin abul cross khat seh seh vang chu kamelchih doh in. Hijeh a pute pate hon thilhahna la asah u chu ipi ham itile, Bonchou chapate kahiuve atin ahi. Pathen anga kiphonnau ahi. Bonchou chapate kahiuve. Vanthang chate kahung tauve. Tipi Sennung pel galkaisa. Tipi Sennung pel galkaisa. Vanthang chate kahung tauve. Pa lama vaitham thei ponte, chumang pan dongkot hong u. Lili, lili, ha, ha, ti ahi. Ahile, Bonchou chapate ati chu ipi ham itile, Jacob chu Bonchou pa kiti ahi. Peniel muna khovah keiya Pathen mipa toh kibon, akibot jeh a chu Bonchou pa ati asah u ahi. Bonchou chapate kahi tile Israel te, Jacob chapa kahi atin ahi. Vanthang chate tile Israel te aseina ahi. Hijeh chun tunia hi kahung, Vanthang chate kahung tauve. Pa lama vaitham thei ponte, chumang pan dongkot hong u, lili, lili, ha, ti vai. Lili, lili, ha kiti chu, thouvin nang, thouvin nang, agama lut tan tina ahi. Hia ipute ho athi phat jongle ana kilhah nau hi, Pathen nam mite, i Jacob chilhah te le tunia Israel te, twipi san nung pel gal kaisa ti chu, pute pate ho athi phat le akilhah nau ahi. Hia hi Manasseh hi nau le, ti chu, thi phat le ana um ahi. Ahile, doi ana hou, doi bom jong chu, thilhana peh a kingaito, thilhana peh ahipoi, Pakai Pathen a peh ahi. Doi bom thu hi, Christa huhna thupha lima ana peh ahi. Christa hinna thupha lima ana peh ahi. Leitol a sithing kah chu, Calvary thingpel ahi, akang thingchel chu, nuina bil kelngoi nou ahi. Akang sa chu agu kisubang lou ahi, Jesu Christa gu suhboh lou ahi. Asa jong imacha toh hellou bia tamset a neh ahi, Christa an thingna neh phat nung le, hiche katahsa hi najouse dia hinna ahi ti banga, Christa Jesu tahsa agu kisubang lou, chule atahsa asa jong chu atamset a neh ahi, imacha toh hellou atamset a neh chu, an thingna neh phat nung le, hiche kasa hi najouse dinga tonsot hinna tia, ipeh u chu ahi. Kuki chate hi Christa huhna thupha ipeh u ahi. Hia ipute pate ho ahung dammo phat nung le, adammo pa chu alhalho u ahi. Kilhalhona chu kajao gun kei ahi. Akilhalhona chu pu min Manasseh a apet uva, Manasseh a lhalho uve, Manasseh phunga kilhalho ahi. Thempupa chun, kapu Manasseh gaovin sonin, kapu Manasseh gaovin sonin, vei thum asei e, kapu Manasseh gaovin sonin. Kapu Manasseh chapa chuche, chuche chapa chuche, chuche tia, Manasseh phung uvin asuhsuhna, damlou pa chunga suhlhah le dam ahi. Pakai Pathen eihilchetna hin, Manasseh phung uvin toh nakijop phat un, nanam u dam ding ahi tia eihilchetna ahi. Hia hi tunia hi, inam uva ilungdon lou diu ahi. Tol kibeng kibeng khel lou Kukite Manasseh ti hi athupi pen a het diu ahi. Hiche kathusei phaten ngai un kanam mite ho. Tuni chan geiya nampi a ilungdon u hi kum 1911 kum a kasei pen ahin. I Kuki Inpi hon jong khoisa lou, haosa hon jong khoisa lou, amaho jong kasei sei a kivetvet uva, kho idon lou ahi. Nam lamkai hon khosa lou a idon lou ahi. Mission lamkai hon jong ama themgao lhem ahi tia idon lou ahi. Themgao lhem kahi, kahi lou tah hi Pathen in na antoh ahi. Asei jouse tah hi Pakai Pathen na atoh ahitan ahi. Phaten kikhoh lou te kaho, kanam mite ho. Pakai Pathen toh antoh ahitan, ajou phat le ama hi hung vaihom ding. Inam uva ikihinso thei le Manasseh kahi ti ikihet uva ahile, idamnau kipan ding ahitan ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah ahi, hia eiho jouse dingin jong. Tunia damnau na, damna ding aumpoi. Nam lamkai hon imacha seithei lou, miching mithem imacha seithei lou, Kuki Inpi hon imacha theilou ahitai. Tua hi Messiah hi tua hung vaihom ahi. Ukraine te ho ibola khuchana agam u gem ham. Hiche Pathen lunghanna, Pathen lunghanna, Pathen agam leiset khu jepna pe ahi. Gaza te ho khuchan geiya sugepna ding apot aumpoi, ahivanga ibola sugep ham. Pakai Jesu hi Juda te le Israel ten, kalengpa ahipoi, thingpel a khat beh natia, ama thisan pui keiho chule kachateu chunga chun ta kihahsel jal a, athina dinga sutpeh a, Juda te ho chu alengpau chu akikaidop ahitai. Thingpel a khat beh tauvin, ama thisan pui keiho chunga kachateu chunga chu hen tia aseipa chu, Israel gam kisuhmanga, Israel pumpi hi tua Ukraine gam a khu atollut u ahi. AD 1800 lai ham, 600 lai ham a hi Hitler vaipoh lai hi. Pathen in Hitler chu nasatah a anlung ankhohsah a, lunghang tah a Juda te thagamna ding chu ahung vaipoh ahi. In lentah tah a Juda te ho, Israel te ho chu asollutna, lakh 6 val atha ahi. Juda te ho lakh 6 val kithat chu Pakai Jesu thisan phu kila ahi. Ahivanga Juda te ho thisan phu chu ja lungpa chu Pakai Jesu jal a lung aphu kila ahivanga hi Pathen lunglhai louva tua Ukraine gam khu agam leiset khu sapsetna pe jal a khu Ukraine gam khu sapsetna pe jal a Russia ten khuchan geiya bol a agam leiset gepbetna ahi. Jusa dinga jong, imacha phatom lou ding ahi, gep bit ding ahi, imacha phatom lou ding. Ju kaden te dinga imacha phatom lou ding. Ani ahi gep bit ding ahi, Pathen gaosapna ahi. Tun Burma gam khu veu hite. Burma gam sunga cheng jouse khu Manasseh ahi. Pathen in Manasseh hiche ti hi, phatecha ihesah ahi. Kol gam sunga cheng jouse khu Manasseh ahi. Manasseh jeh a hi tua hi, Manasseh lenggam atundoh ding jeh a khu, Kol gam lengpa khu, asuhmang nom jal a khu, khochan geiya khu alung asuh ta, asuhngol ahi. Mipi khu kipumkhat cheh cheh, kipumkhat cheh cheh ahi. Mipi lungkhom cheh cheh, Kol gam lengte khu lhasam cheh cheh, lhasam cheh cheh ahi. Iti nia hung kichai ding vang kasei thei poi, ahivangin Pakai Pathen chu atep te ahi. Thu jouse in khintoh ding, an khintoh ding, Kol gam hi hung kichai, aleng gam khu hung kichai ding. Chuphat le mipi deiya kivaipohna khu hilou dingin, Pakai Pathen thilbol theina natoh khat chu hung lengdoh ding ahi. Hia tua hi igam u Messiah ni Manasseh lenggam hi atundoh ding kon chai tai. Hia hi 100 lah a 40% bep um ahitan ahi. Manasseh lenggam atundoh ding hi 100 lah a 40% bep um tai. 2011na pensa kisei ahi, hia hi, 2017 a hi, inampi uva hung lhung ahitan. Lenggam kisei a kipensa hung lhung ahitan. Hia 19 kum a pensa Manasseh lenggam antoh pen ahi. Tua Kol gam khochan a aboi khu, Pakai Pathen natoh ahin. Kol gam lenggam khu ansuhmang ding ahin, gaothu kiseisa jouse chu hung guilhung ahi. Hia tua hi inampi uva jong, lamkai ho nampi a dei imacha sei thei lou ding ahitai. Kuki Inpi ho imacha sei thei lou ding, inampi vang, inam huhna dinga thusei thei ding um tapoi. Ahivang lungneo hih uvin kanam mite ho. Ipau Pathen, Messiah hi inam uva hung ding ahitan ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Eiho kihuhdohna ding imacha um tapoi. Ilah uva Messiah, i Pathen u ading tan ahi. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Hijeh hin tunin inam damna ding u, igam damna ding tunin Manasseh kahi ti hi, haosa ho jouse jong phaten gel uvin. Nam lamkai ho jouse jong phaten gel uvin. Pathen in eiseipeh a kasei ahi. Hiti chana danlou neikoi hi kei jong kalung ahang tai. Hia Pakai Pathen lunghang ahitan ahi. Tunia haosa hon, nagam leiset uva kani natu uva, gollhang chapang ho suhmang nading, hiche kani atua natu uva, mi pholou a ngai nahi jeh uva hi, Pathen lunghang a tua hi, gam leiset hi sorkar in lah da gon ahitan ahi. Muchi atu hi, nangho thamthei lou a kitu ahi. Lunghang hih uvin. Nanghon thina ding muchi natu jeh uva Pathen lunghang ahi. Sodoh ding nagon uleh Pathen anga ngaidam kithum uvin. Tunia hi ibola gam leiset forest gam dinga kila kigo ham? Kani lei natu uva, sum namu uva, nakipana hi tua hi agu lhung ahi. Hihin, natu be kit uleh, agam leiset na navaihop lou diu ahitai. Haosa jousen phaten kingaito, tua hi Messiah ilah uva vaihom ahitan ahi. Pathen anga lungset chang ahi tiu le, Pathen anga ngaidam kithum uvin. Kani lei mong mong hi nanung tu lou diu, tham jong natham lou diu ahi. Kani ju ho, kani bol ho jouse hung mangthah ding ahi. Phaten kigel uvin. Pakai Pathen lah uva vaihom ahitan ahi. Hijeh hin, lungsetna chenna diuvin, Pathen henga ngaidam kithum uvin, inam damna diu hi, Manasseh kahi ti hi, mission lamkai hon jong, tunin Pakai Pathen veuvin. Pakai in ipi asei em? Christian te kipumkhat theilouna hi, mission lamkai ho ti ahi tina ahi. Nangho vangin, Pathen natong, nam lamkai, mission lamkai kati lentah a nakigel dia, Pathen douma pen ahi. Christian te kipumkhat theilouna hi mission lamkai ho ahi. Tunia hi ilengpau Messiah ahung lhung tai. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Gentile khanga chu min anop nop a kibol ahi nai. Ahivang tu hi Manasseh khang ahitan. Kuki Manasseh lenggam atundoh ding ahitan. Pakai Pathen vannoi pumpi a athah ahi, gamtheng gamthah ahi hung vaihom ding ahitan. Manasseh lenggam atundoh ding, Manasseh lenggam sunga hi, tua ibol u, mission gam ho hi, Pakai Pathen apolut sah lou ding ahi. KMCC kiti hi, Kuki Manasseh Christian Council. Pathen in vannoi council a jao lou ding, council tuma, Pakai a council tuma ding dinga eithopeh u ahi. Hia hi tua KBC, KCC, chuche chuche iti hi Bible a umpoi. Bible a umlou ngen beh ibol uva, hihi Pakai toh kipumkhat theilouna u ahin, tunia Pakai Pathen in alhetdampa le alhetsate khat ihi teitei diu ahi. Thisan a ilhetdoh u ahin, ilhetdoh pau le alhetsate Pakai toh pumkhat ihi tei diu ahin. Manasseh lenggam sunga hi, chi le sa a tam jongle hen, tahsa hina hi Manasseh a pumkhat ihi diu ahi. Christian lampi a hi, KMCC Christa toh pumkhat ihi soh kei diu ahi. Manasseh lenggam sunga hi, mission dang dang ho le, mission kiti ho hi, Pakai Pathen lah lou ding ahi. Koi tama khat a mission achal jongle, ama toh apaimang tha ding ahi. Tunia hi, van thah le lei thah kiti banga hi, Messiah hin, Manasseh hi, mou thah tah kida a, kinunglah kit tabanga, Manasseh tah hi, ahin semphat ahitan ahi. Pakai Pathen in jong ahin chen ahin kisem ahitan ahi. Mi, Gentile khang kichai tai. Lungsetna khang vang chu aum e. Gentile khang kichai a tua hi Pakai Pathen anam mite chunga vaihom ahitan ahi. Matthew 24 chang 32 khu veuvin. Theichang phung thulem kihil un, ana nouva ajih don tin nipi nai ta ti heuvin ati hi, Pathen in anam ahin kivil kit ding asei ahi. Khulanga Israel te jong khu Pakai Pathen aumpi ahitai. Anina eiho Kuki Manasseh chate chunga hi hung vaihom ding ahi. Kuki Manasseh chate chunga hung vaihom ding, hijeh hi Christa Jesu a hi pumkhat ihi tei diuva Pakai Pathen natoh ahi. Ken imacha kathepoi, Pakai Pathen ipi cha cha kasei ahi. Hijeh hi lei mission ibol thu jouse abona Pakai Pathen alah lou ahin. Christa pumkhat hina pa. Hiche solchah hon phudoh pa chu tua hi, abul hi Pakai Pathen peh jal a hi kiphut, umcha ahitan. Hiche hi tunia Pakai Pathen ijom diuva hi Pakai Pathen thupeh ahi. Minam hina hi Manasseh a hi iboncha Manasseh hi diu ahi. Houlam a hi KMCC hi Pakai Pathen eipeh nau ahi. Hijeh hi Pakai Pathen in mihem jouse tua hi anampi kiseptup ahitai. Hijeh hi Pakai Pathen in ahin chen akisemtup tan. Hijeh hi dapchan kichai tokah hi kum ijat che ding vang kathepoi e. Pakai Pathen vannoi leiset hi jong hi asemthah ding ahi. Vannoi a Manasseh lenggam ahung kitundoh phat le, Buddhist Pathen, Hindu Pathen ho hon jong, amaho Pathen, Pathen ahipoi ti ding, eiho Pathen Messiah, Jesu Pathen Messiah bou hi, hiche Pathen ahi tia hi, ipau Pathen anga hung, chutin lam chu hung kon cheh ding ahi. Tu hi leiset kichai kon ahitan, Bible a asei jouse guilhung jou tai. Tua guilhung lou hi, Matthew 24 sung khu, tua, tulai tah hi, aguilhung lai hi. A Bible chang kasim jou lou ding ahi, ahivanga, Matthew 24 sung khu ana sim uvin. Abana chang 32 chu ana sim uvin. Pathen in anam ahin kiviltup phat alhing tai. Pakai Pathen in ahin chen akisemtup phat alhing tai. Mipi jouse, Christian jouse tunia Pakai tahsa a, Pakai toh pumkhat ihi phat alhing tai. Leiset lenggam hol phat ahitapoi. Tunia Christa lenggam hol phat ahitai. Vannoi leiset sempa Pathen hol phat ahitan ahi. Eiho nam lamna ding, eiho politics, lei politics Pathen alah lou ahi. Tunia hi Kuki chate Manasseh jeh uva hi, ipau Pathen, ama thupeh, ama thusah jal a hi, inampi uva vaihom ding ama ahitan ahi. Hijeh hin kanam mite ho tun jong, inampi uva lamkai hi Messiah ilah uva ding tan ahi. Nampi lamkai hon imacha asei thei lou ahitai. Kuki Inpi hon imacha asei thei lou ahitai. Hou lamkai hon imacha asei thei lou ahitai. Tunia hi inampi uva vaihom thusei natong hi Messiah ahitan ahi. Tua hi Messiah hung vaihom ahitan, Kolgam khuchan a aboina jong khu, Messiah in Kolgam le India, EC India le Kolgam hi an gop ding ahi. Tua hi eihon Kuki chungthu a isei thei tapouve. Manasseh chungthu a isei thei tapouve. Ahivang Pakai Pathen in vannoi a lenggam ho hi an tundoh ding ahi. Amun amun a hi Kuki te chungthu sei ding, Manasseh te thusei ding, amun amun a Pathen lenggam ho an manchah kit ding ahi. Eihon imacha ibol thei lou diu ahitai, i Pau Pathen hung vaihom ding ahitan ahi. Hallelujah. Pathen lam hi, Pathen kathangvah ahi. Hihin, hiche thusei, hiche ogin nei a ule, ka nam mite ho. Phatechan kingaito hite, haosa jousen jong. I lunggel, i lungthim i dalhah uva. Kani le jouse i paimang uva, Pathen anga kisih uva ngaidam thum uvin. Tunia Pakai Pathen anga i lhunsoh kei ding angaitan ahi. Hallelujah. Nam lamkai na koi koi hijongle mi jouse Pakai Pathen anga i lhunsoh kei ding angaitai. Pakai Pathen a lenggam an kisohtup ding ahitai. Eiho Pathen nam mite uvin, Pathen nam mite i Pakai Jesu bou tidop diu ahi. Kipana thupha asei dinga choi dinga i tun uva hin, Israel te khu Juda danthu apeh eiho hi Christian na thupha ipeh uva hin. Mi tamtah in Reverend Chomlun in, Sabbath thu, kholanga atol atol in Sabbath nina thu asei ati, ajou asei e. Ka thusei khat cha ngai pouve. Sabbath thu le tua Manasseh te thu hi Christian na thupha ahi, achom chom ahi. Tuni hin nom jouse hung uvin, ka koma, haosa nahiuvin. Christian lamkai ho koi koi jongle hung uvin. Hiche i nam uva dinga ja diuva pha, i ngai diuva pha, kipana thupha lentah ahin. Pathen in seitan, seinon ati jeh ahi. Khatvei ma masa chu, ei thupeh ahitan, ka kinom, ka kinom le, ka kisei uva ka sei man hi. Tunia hi kahin sei man ahi. Hijeh hi kasei ho jouse hi, keima hi ma kasei ampoi, Pakai Pathen thupeh jal a kahin sei ahin. I seinau jahna te ho jouse bon uva dingin, Pakai Pathen a thu phatthei boh peh tauhen, kakipah e.